Watandika okuba wakolera okuba acting head teacher. Teacher. Bakusokeza ku sente meka? Acting tibakuwa sente yona yona nti bakuninya. Boma mu acting osigala salary ere kuba wasigala era ku musanvu ku musanvu kitundu nga ni head teacher. Eyo wamala emyaka emeka? Emyaka gyali ng'esatu nga nkaali ku acting. Ng'ozimba lwa lwa title. Aye ng'ensawo eh, ndabifu. Ate funny enough sebo. Mm. St. Barbara eyo tiyaliyo nga bajja just proposing it. Eh. Aba proposing efuuke government school. Yeah, yali ya private. Yali community school. Mm. Kati emyaka egyo twali ku isomero eryo mm. tuza abasomesa bali bafuna salary tuza abazaire nabacontributinga mwawaka abasomesa so twakola mu mbeera eyo mu bugubi era isomero ninze ndikodinga mu gavumenti sebo kulikodi ewe mm. erya St. Barbara endowooza eyavaaga anti gavumenti yafuluma gavumenti ye Mayuge yafuluma ama list y'amasomero g'ebyokukodinga amayaka mm. okuimprovinga service mu kitundu mm. kati bwe yamprovinga mm. batuwa list edo twakodinga amasomero bene ah nto twakodinga nze nakodinga namadi sebo mm. first aid teacher mu isomero eryo sebo mm. so omulimu nakukola mu ggombolola lino mm. essomero ly'abaana leero liriyo ssebo liriyo eh. aha buti bw'ojja ku bwa head teacher bakusookeza ku sente meka ba mitwalo 36 nabona nga ningi ino wabuukanamu nabuukanamu awo era ng'okali kufuna mukazi olwo nga nfunye maama w'abaana awo tuireyo okumale mm. omukyala ali wano omukyala oyo azirawo wano azirawo eh. wamwaganaga omukyala oyo yali mukwano gwange ng'amaze senior four mm -hmm. nasooka namulekayo e Buganda eyo mm. naide eno mwene mm. nasigale mu kizeeyi mm. era bwe natuuka nafuna sente nga mbona nfunyeku enfuna eninyemu naja Eninyemu. namunoona Mm. namunoona namuleeta wajja okukyamba kali kumutwala Ah, namwaganayo ng'ali okuba yali era n'omwana. ng'akulinze twali n'omwana Eh. yali already mbukinze omwana wamufunya ku myaka emeka emyaka mito ino yali mito Wali ino ni speed, Eh, speed. sebo, eh, sebo. Eh. omwana oyo namufuna mangu Mm. yabaawo n'omukyalo yangumiikiriza yabaawo sebo Eh. Mm. wamuleeta eno amuleeta eno twatandika obulamu twatandika obulamu Mm. n'embeera yakyukira irala mitwalo asatu eryo nga gitumala bulungi ah twatambula n'ensi sebo Eh, ku- ku isomero bali bakuwaire enumba oba ngera okavira olwo wabuze nga wano nviiro nga nsula namaadi nga ndi mu kipangisa ssebo otandise n'okupangisa Eh, olwenkoza amaka gange Ssebo. era bwe namala nemba enamaadi eyo emyaka gyaweraku Mm. essomero nendikodinga nejja mu gavumenti batandika okutuwa abasomesa batuwa salale ah sente datandika okuyida ssebo kiki kyotasobola kwerabira ekyaliwo mu biseera bwe wabeera mu head teacher wa waki Babula? St. St. Babula Babula. Namadi ekirungi n'ekibi ekibi ekyene ekibi kyetasobola kwerabira nekibi Mm. abazaire bwe babona nga essomero ndikuziiza ba batandika abandi batandika okufuna fitina nenugu nenugu essomero nga abazungu bava orthodox nga bava baira balirambula abazungu tibava mu isomero bampa some some assistances Mm. abandi bakifuna bubi nti njafuna bugaiga Eh. tibabona effort gye nataamu beerabira bire Beerabira nga niwe bire. walifuula ekyo Ah, ah, kati batandika n'oku n'oku- no- no- n'okufuna aba headmaster abandi baide ba taking over the school era eventually bamala bali ntoolaku aniwiringire nga tiyenze kulireka wali oli awo nga bakoboko Eh, nga bakola bati nti pera no musaada iwe ofunye eno mu isomero lyaife liveemu era sebo nalivaamu mu ngeri amawulire ago nze gakwagana ng'olika aba gakwagana ku isomero mu office lutalo lwali lwamaanyi abazaire baali babanenda nsigalemu abandi nga tibanenda abandi banenda musaada atukolere musaada musaada ajja atufunyemu bityo so byali within awo badiyo baida baani baida bagezaku musaada muleka atambuze isomero nti be aveewo aveewo abasinga baali aveewo nalireka bwoti bwe wavawo wajja ku nava isomero ku isomero naida Mm, naire bukagabo senti kizito wano mm, nga head teacher still mm. naweerezaawo ku awo wali ofuna sente bakwasa olwo kati nini entuse emitwalo nga ana na mukaaga awo era obona nga bale bwe bakubinga bakuwanjira Bampa wava engira- kwasa na mukaaga waira Yes, kwana na- na mukaaga Mm, nviirawo kali bantwaire kabuuka mm, eyo naja nafunayo era nasigala ku musaala gwene ogwo mm, kaviire kabuuka njire bali gasima mu kigandaalo mm. era nasigala nga ndi ku musaala gweno eyo nafunayo obuzibu bungi butya olugendo lwali luwanvu nga nzira uh, busobozi bumala wajjanga naki nafula navuganga akagaali sebo okuva wano Ng'ojja- nja nja lwa kutaano nayira lwa nayira lwa lwa na nja lwa nja lwa balaza kunkyo Mm. nayira lwa kutaano igulo kunkyo osimbuka sayimeka watuuka nga sayimeka nsimbuka wano kusaawa nga ibiri ed'okunkyo ed'okunkyo nawuvuga ino olwo olunaku olwo ndaba ndakutuukayo saawa nga mukaaga. Ng'osimbuka okuva ewo esaawa ibiri ed'enkyo. Eh, naavuga akagaali. Era watuuka ku isomero watuuka Saawa saawa mukaaga. mukaaga. Kabiri head teacher n'atuuka late. Eh, olwo mba ntuuse late olw'olugendo. Era kyova nkoba omulimu tigwanuma. Tigwanumira inho. Bwe natuuka ekiseera nakoba ati bbe eno wala olugendo lunnemye nga n'obulwaire ntandise ofuna ekifuba kinuma Olw'okuvuga akagaali. olw'okuvuga akagaali.